Bha na pals agamsa an uair sin, bhiodh iad a' dol gu na pictures. Chan fhaodainn 's gu faisg air pictures. Prohibited, absolutely prohibited. Cha robh càil dhen sin, chan fhaodadh e a bhith ann idir. 'S tha cuimhn' agam a' chiad trip chaidh mi gu na pictures gun fhiosta, is Steòrnabhagh, mi fhìn 's balach no dhà eile. Agus a' chiad film a chunnaic sinn, 's e Psycho. 'S chuir e feagal ormsa son seachdain às dèidh sin, cha mhòr gum faighinn a' cadal. Bha àm ann, bha mi ag iarraidh a dhol sìos chun an àite a-nis, Social Club, is bha mo bhràthair a' cluich an sin. Agus tha cuimhn' agam mo phàrantan ag ràdh, 's dòcha nach bu chòir dhut a dhol an sin, son tha licence shìos an sin 's tha deoch ann. Bha an t-sàbhain, dh'fheumadh an t-sàbhain a ghlèidheadh. Dh'fheumadh tu bhith a-staigh aig 12. Ro 12 a h-uile h-oidhche Shathairne. 'S gu h-àraid nuair a bha mi 17 's no 18 's nuair a thòisich mi a' dràibheadh is rudan mar sin, 's e rud duilich a bha sin dhomh. Dh'fheumainn a bhith a-staigh son leabhar a h-uile h-oidhche aig 10 uairean, no timcheall air 10 uairean mar sin. Cha robh gu diofar dè bha thu a' dèanamh, you know. Leabhar! Chluinneadh duine e. Mura bithinn a-muigh, madaidhean fada às. 'S gheibhinn an uair sin telling off bhon nach tàinig mi dhachaigh gun leabhar. Dh'fheumainn mo leabhar fhìn a ghabhail. Uill, 's e sin a bhiodh iad ag ràdh. Feumaidh tu do leabhar fhèin a ghabhail. All right. Of course, cha do ghabh, cha ghabhadh. Agus b' e seo leabhar nan riaghailtean, am Bìoball, air an robh gach nì agus gach co-dhùnadh stèidhichte, agus bha thu air do mheasadh a rèir dè cho daingeann 's a bha thu ga leantainn, agus bha thu fo sgrùdadh fad na tìde. Tha mi a' smaointinn gur ann 's dòcha nuair a bha mi nam dheugaire no mar sin a thòisich mi a' smaointinn gun robh daoine, gun robh spèis aca anns a' mhinistear agus gum bu chòir dhan teaghlach aige a bhith, you know, gum biodh daoine a' coimhead ciamar a bhiomaid agus an robh sinn modhail agus an robh sinn a' dol dhan eaglais, 's dè bhiodh sinn a' dèanamh is mar sin air adhart. Dh'fheumadh tu a bhith uabhasach faiceallach mu dheidhinn dè bha thu ag ràdh is cò ris a bha thu ag ràdh. Son, mun cluinneadh iad às a' bhaile, 's nan canadh tu càil mu dheidhinn, ruitheadh e air a' bhaile às a' bhad, of course, bhiodh fios aig a h-uile duine cò às a bha thu a-mach. Nan dèanadh tu càil sam bith, chanadh iad riut, "Ò, uill, 's e nighean Angus Smith a th' annadsa." You know, chan fhaod thu sin, tha thu a' dèanamh sin. So bha thu a' faireachdainn mar gum biodh, gun robh solas air a chur ort fad na h-ùine. Nan dèanainn-sa ceàrr ann an dòigh sam bith, nan cuirinn aon fhacal ceàrr, bhiodh iad ag ràdh, "Ò, tha d' athair na mhinistear, dè chanadh esan?" Agus bha sin a' cur cudrom ort. Agus ann an dòigh, bha mi a' faireachdainn sin, agus ann an dòigh eile, bha mi a' dol an aghaidh sin. Bha sin ag adhbhrachadh reubaltachd. Aig amannan, bhithinn a' dèanamh rud a bha ceàrr, dìreach airson a bhith dearbhadh cho nàdarra 's a bha mise, 's cho coltach ris a h-uile duine eile. Uill, chan eil mi ag ràdh gun robh e ceart a bhith a' dèanamh siud, ach. Bha mise caran, tha mi a' smaoineachadh, a' cumail ri tòrr rudan. Bha mi cleachdte ri bhith a' dèanamh rudan ann an dòigh sònraichte. Agus tha mi a' smaoineachadh gur dòcha gun robh amannan ann gun robh eagal orm nàire a chur a-mach às mo mhàthair, 's iad. Uaireannan pàirt dhen an duilgheadas a th' agad ma tha thu ann an àite sònraichte mar a bha m' athair 's mo mhàthair, tha daoine a' coimhead suas riut. Tha thu uaireannan, 's dòcha gun e an rud a tha gu math neoichiontach. Ach 's e an dòigh a tha daoine ga fhaicinn. Agus faodaidh sin bhith na thràilleachd